Ачемпион иԥыларц Урыстәылеи Аԥсни рҳәаа ашҟа инеит ауааԥсыра маҷымкәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Инар иеиԥш ари аспорт хкы знапы алаку аҿар, иҭынхацәа, аспорт абзиабаҩцәа. Урҭ зегьы хаҭала идырныҳәаларц рҭахын аспортсмен қәыԥш ииааира ду. Иааџьоушьаратәы ақәҿиара бзиа ааирԥшит ҳаспортсмен. Уи афинал ахь днеиаанӡа аԥыжәара ду иманы дызԥылоз зегьы дыриааит. Афинал аҟынгьы иара 11:0 ҳәа дииааит Иапониа ахаҭарнак. Ақәгылара хәыҷык ицәгьан, аха са издыруеит иахьа абра сыуаажәлар сзыԥшыз, абас изгәырӷьоз азы исылшоз ахәыҷы ҟасҵеит. Заҟа тәы уқәгылеи? Хәынтә сықәԥеит сара афинал аҿы Иапониантәи ақәԥаҩы аиааира ааныскылт сара. Уи ҳахәаԥшуан, афинал ирмарианы уиааит, егьырҭ ақәԥарақәа, ақәгыларақәа шԥааз? Абри афинал ахь анеиразы ҳан Азербаиџьантәи аиқәԥаҩ сиақәԥон, убра хәыҷык ицәгьан, 4:0 ҳан аиааира ааныскылт. Планқәас иумеи? Абыржәы ҩымчыбжьҟа сыԥсы сшьоит, нас асборқәа алагоит, нас аханы тренировкақәа салагоит. Ус ари ашықәс азы аицлабра ҟалома? Ари ашықәс азы макьана аҽазыҟаҵарақәа роуп, уаҳа ак ҟалоит ҳәа сыздыруам. Ҽазнык иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абра исԥылаз зегьы сыуаажәлар. Инар Кьетиа ииааира ихәҭа ӷәӷәалоуп еицырдыруа азыҟаҵаҩ Ӡука Бениа. Иазгәаҭатәуп абасҵәҟьа 35 шықәса раԥхьа иара дшиԥылоз усҟан адуцәа рыбжьара Европа ичемпионхаз Рашь Хәытава. Азыҟаҵаҩ игәырӷьара ҳәаак амамызт. 20 мш раԥхьа еибаҳҳәаз иара ахәыҷы инаигӡеит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳажәларгьы ргәы иахәеит, иахьа абра иҩызцәа еизаны иҟоуп, ҳа зегьы ҳгәы иахәеит, иҵегь аԥхьа абзиарақәа Анцәа иҵаат. Ачемпион имҩахан аҩныҟа Гәдоуҭаҟа, аха уахь днеиаанӡа аангылара иқәшәеит Хыԥсҭа ақыҭан. Абраҟа амҩа аҿықәын иара изыԥшын 2-ҟа сааҭ раԥхьа рурокқәа ишылгахьазгьы Хыԥсҭатәи ашкол аҵаҩцәа. Абри ашкол Инал доушьҭымҭоуп. Гәдоуҭа ақалақь агәынгьы Инар изыԥшын. Араҟа иара идныҳәалоит араион анапхгара, ахаҭарнакцәа, аҿар. Инар ашәҭқәа шьҭеиҵеит, ақалақь агәҭа игылоу иҭахаз рбаҟа амҵан. Иара иигаз аиааира идиныҳәаларц арахь дааит аибашьра аветеран, аԥсуа спортсмен хьӡырҳәага Денис Царгәыш иаб Игор Царгәыш. Иааирԥшыз иаҵанакуа рацәоуп, иаԥхьаҟа иҵегьгьы деиӷьхап ҳәа сгәы иаанагоит, ус иагьыҟалоит, агәабзиара, ақәҿиара, разҟ бзиа иманы Анцәа дҟаиҵааит, дманшәалахааит аԥсҭазаараҿы. Иазгәаҭатәуп Инар ацхыраара бзиа ишиҭо Жәларбжьаратәи аидҵалашара ахада Муса Егзеков. Иара ҳаиднеиҿцәажәоз иҳәеит Инар иҟынтәи дшазыԥшу аолимпиатә ҩаӡара ахь ахалара. Ҳаргьы уи агәра аагоит. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.